sehat lah teman-teman. Ini buat sayur sop ya, masak sop. Ada kentang, ada wortel, ada kubis ya, ada daging cincang. Ini sambalnya teman-teman, sambal kicap ya, ini ya. Ini ada ikan goreng, ada tempe. Ini teman-teman dikasih ikan kuro sebelah tuh, dapat mancing besar ikan kuro. Ini saya goreng. Ya. Ini buahnya buah pelang. Oke. Saya baca doa ya teman-teman. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana mimma razaqtana. Jemput semua teman-teman makan. Ada tempe, ikan goreng. Bismillahirrahmanirrahim. Ada sambal kicap. Seger. Panas, Malaysia panas. Saya sampai nak brokoli nih ya. Panas luar biasa. Aku senang teman-teman. Ikan goreng nih. Isinya tebal. Teman-teman masak apa? Udah makan belum?
Tidak teman-teman, ikan kuro ini sudah. Nggak tahu ya. Mungkin itu kakak ikan apa? Buah belang. Tak. Manis. Ada masam, ada manis sedap. Oke teman-teman, alhamdulillah siap makannya. Terima kasih yang nonton video kami, yang komen video kami, yang like video kami. Terima kasih banyak-banyak. Saya tak boleh jawab komentar satu persatu ya teman-teman. Allah yang balas, saya tak boleh balas apa-apa ya teman-teman. Terima kasih yang support saya. Jangan lupa like, comment, subscribe, follow kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.